o chwng Damsora sub zonal under joto su chini area ka entire area o chwng road block kisma keha, boro road block khemani karon o ha chini keha news channel Independent News aroni editor Soikot Kalapatra, Mister Soikot Kalapatra no chwng naislemani karon o chini bubagra no jemkhu sitra bai khe bung jatir jat kok saman bak panda o chwng bo road block ma kheha. Aboni ta o chini boro o joto su chini Tipra Mothani warriors, chini bubagrani warriors rok phai sok phaiha. Ang bai boro o chwng naislemano hwnwi wngkha ha. Are bai chini bo ta o sas jora nai chini bo Panisagar block committee ni president brom nang Atanando no sasu kokma sai hwnna rima. Joto media person no hambai. Tini chwng keha 58 Panisagar Tipra Motha YTF TWF bai khela singye chwng keha chini keha khasamung chwng ma phunukha. Abo khe tma hwnkhe chini bo thangnaio koyek din swkango chini keha bubagrano, chini ha bubagrano Chinese hiya ha, ba China ni raja hemon, abono chwng betha khe khasao. Khe chini hani bubagra wng tongya chwng brekhe te keha bono chwngno China ni raja hinkhe chwngno, mane chini raja no hinkhe mai abon twi chwng betha khe naislemo ebong chwng bono daidi daidi foot mane arrest khe nungtho bono, je sorkar ebong government ain bai bono je bini sasti tongma mote bono khetma hiye abono chwng kabam se. Khe tal samo keha bo Independent News bai khe abo je Soikot Kalapatra no daidi daidi ro nungtho hiye chwng keha message marim se. Hambai. Puila media no hambai. Tini chwng keha chini SA Panisagar 58 Panisagar Block Committee, Tipra Motha, YTF, TWF ebong warriors, senior leaders joto bai khe chwng keha mkha samo mkha dumo keha chwng ma phunukha, chini media ni bisingtwi. Tma hinkhe chini thangnaio Independent je news ar bro je keha Maharaj no je kok hamya samo China ni phaimi, China ni raja se, abo khe chini hani bubagra ni hemon panda o chwng kha samo keha chwng tini o nukha, ebong bon tao chwng bo strike ni loge loge o chwng keha chini local thana, Damsora PS o chwng keha FIR darj khenai, erpore copy to SDPO, copy to SP, aboni khe chwng copy rinai, mai chikhe abo borok no, Saikot Talapatra no dairi dairi doi arrest khenai hiye chwng keha FIR toyar kheha, abo FIR chwng rinai. Chini FIR je somoi borok accept khenai, arpore chwng bo road blockade ebong bazar market pura block, bondo, abono chwng khulok rinai. Hambai. সর্বপ্রথমে মিডিয়া পারসনকে ধন্যবাদ। আমার নাম খোকন ত্রিপুরা, YTF north ডিস্ট্রিক্টের প্রেসিডেন্ট। আমার লগে আছে 58 বিধানসভার ব্লক প্রেসিডেন্ট নন্দলাল রিয়াং, আমার এখানে আছে হিংসকাং এডিসি ভিলেজের চেয়ারম্যান থানসাং ত্রিপুরা এবং আমাদের YTF এর district working president Jinesh কুমার রিয়াং, YTF এর প্রেসিডেন্ট রজেন্দ্র রিয়াং, সবাই এখানে আছে এবং বিভিন্ন আমাদের দামছড়া লঙ্কায় যতটি 13টা এডিসি ভিলেজের ওয়ারিয়ার্সরা বিভিন্ন জায়গাতে রোড ব্লক করেছে। রোড ব্লক করার মেইন কারণ, উদ্দেশ্য কোনো জনগণকে কষ্ট দেওয়ার বা প্রশাসনের সাথে কোনো আমাদের কোনো চ্যালেঞ্জ নাই। এটা চ্যালেঞ্জটা হলো সৈকত তলপত্র না কি পত্র জানে, কি পবিত্র না অপবিত্র মানুষটা আমাদের মহারাজা, আমাদের সেভিয়ার, আমাদের বুবাগরার নামে অনেক ধরনের বাজে ভাষায়, উচ্ছৃঙ্খল ভাষায় ওনাকে ইনসাল্ট করেছে। কিন্তু এই ধরনের যদি ইনসাল্ট করে, আমাদেরকে যদি চাইনিজ বলে, আমাদেরও মনে মন আছে, আমরাও এই ভারত মাতা যখন ভারতের জাতীয় সঙ্গীত যখন স্টার্ট হয়, আমরাও সাবধান এবং আমাদেরকে একটা উৎসাহিত থাকে। কিন্তু এইভাবে যে আমাদেরকে চাইনিজ এবং আমাদের গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডকে চাইনিজ ল্যান্ড বলার যে একটা উনি সাহস পেয়েছে, এটা কোন সরকার বা কোনো রাজনৈতিক দলের ব্যাকআপে এই তো সাহস পাতিয়েছে? আমরা প্রশাসন বা ত্রিপুরা সরকার না, আমরা পুলিশ অ্যাডমিনিস্ট্রেশন এবং আমাদের দামছড়া থানার ওসি, আমাদের স্যারকে আমরা অনুরোধ করব যে ইমিডিয়েট 24 আওয়ার্সের ভিতরে আমাদের এফআইআরটা অ্যাকসেপ্ট করার জন্য, অ্যাকসেপ্ট করে ওনাকে ইমিডিয়েট অ্যাকশন নেওয়ার জন্য আমরা অনুরোধ করেছি। তাই কিন্তু যতক্ষণ আমরা এফআইআর অ্যাকসেপ্ট হবে না বা অ্যাকশন হবে না, ততক্ষণ আমরা রোড ব্লকেজ করব না। যদি এই রৌদ্রর মধ্যে মরতে হয়, আমরা দামছড়া লঙ্কার যত তিপ্রাসা মহারাজাকে ভালোবাসে আমরা মরে যাব, লাগলে এখানেই সুইসাইড করব, লাগলে এখানে আমাদের নিজেকে পেট্রোল দিয়ে নিজের মেরে ফেলবো, কিন্তু আমরা আর কোনো কম্প্রোমাইজ করব না। আমাদের মহারাজাকে যদি কেউ কিছু বলে, আমরা ইমিডিয়েট অ্যাকশন নেব, by hook, by crook, forcefully or action, will take it for sure. Maharaja long live, Tipra Motha long live, Damchhara Tipra Motha.